El fragmento que acabas de escuchar no es una composición ni un error de grabación. Estamos ante el expediente 153. En 1974, durante unas excavaciones de alta profundidad en la península de Kola, los micrófonos térmicos no registraron el movimiento de las placas tectónicas. Registraron esto. Los ingenieros presentes informaron que el sonido no parecía viajar por el aire, sino que vibraba directamente en sus huesos. 3 de ellos se negaron a volver a ponerse los auriculares. Uno de ellos, el técnico jefe, afirmó que el sonido no era un ruido, era una invocación. Se le conoce como el sonido del diablo o la frecuencia del abismo. No es solo la intensidad lo que aterra, sino la estructura rítmica que parece imitar a una caja torácica respirando en la oscuridad. A continuación, reproduciré el fragmento original recuperado. Si experimentas náuseas, presión en el pecho o necesidad repentina de apagar el dispositivo, hazlo. Tu cerebro está intentando protegerte. Tras la filtración de este audio, la excavación fue sellada con hormigón armado. El expediente 153 permanece bajo custodia, pero el sonido ya ha salido. ¿Qué escuchaste tú? ¿Una máquina o algo que lleva milenios esperando a ser despertado?